The arcane glades, you'll add to a profound nivello. There's a storcio. Mi ne avete bisogno di storcio, infatti. Mi penso che da tempo a tempo mi simple portas ilin, che li simple prenda spazzon en mia... Oh, mi memoras nun che mi poras... Aspetti, rigardi circa min... ...tiel. Se dias, ili simple... tivi torcio, simple... Oh, bone. Malattivigis tureton. Simple prenda spazzon en mia inventaro. Estas grandai... Nu, ciu estas ratoi? Arable sciuroi? Se mi jam scias che ili attacos min, do mi volas surprisi ilin. Mi simple... attendas che ciu besto certe attacos min. Do mi... eble, mi ne scias ciu tio facte estas giusta. Eble mi tamen provu. Ups, estis terren dangero, mi devas mangi iomete. Simple, eble mi tamen provu ciu iu besto atakos min au ne. Oh, bone. Mi ne volas tiun turreton. Oh, facte. Ah, tio estes porto, do mi ne volas tiun. Ciu vi atakos min? Yes. Krom se vi volis parkumi min, sed mi pensas ke ne. Oh, fakte tiu pordo ja havas ion en ĝi. Oh, estas moneroj. Bone. Denove tureto. Do mi trovis la ŝtuparon tie, sed mi nun volas ankoraŭ esplori. Mi pensas ke ĉi tiuj du pordoj ankoraŭ estas baritaj. Yes, do mi devas iri al tiu alia kiu ne estas barita. Espereble ne plu estas aktivaj turetoj tie. Mi jam malaktivigis kelkajn. Ho, denove la ludo estas malflua. Mi ne scias kio okazas pri mi, al mia komputilo hodiaŭ. Mi normale ne havas tiom da tiaj problemoj. Ĉu okej, temas pri pordo ĉi tie, ĉar mi aŭdis tiun krakon. Estas alia sorĉo. Kaj pli da libroj pri koboldoj, kiuj uzas armilojn. Oh, ili fakte povas ŝteli miajn armilojn, ŝajne. Kaj ili ŝatas fajron. Bone. Ah, ups, alia libro. Okej, do, okej. Al tiuj nu forĝoj fakte estis ambosoj, mi rimarkis lastfoje. Mi povas ŝajne kunigi feron kun iu armilo, kiu estas kiu ne plu estas bona iel, por repari tiun armilon. Do tiel oni ŝajne uzu tiujn ambosojn. Estas pli, okej, pli ŝajne ekzistas elektraj araneoj, kiuj estas lumaj en la mallumo. Kaj fiŝoj, jes, okej, tiujn mi jam konas, estas neniel specialaj malamikoj. Oh, estas denove tiuj, mi nomu ilin sciuroj, ĉar ili estas tro grandaj por esti, ŝajne estas tro grandaj por esti simple ratoj aŭ io tia. Fakte mi ne scias, ĉu fakte ratoj estas multe pli malgrandaj ol sciuroj, sed ne gravas. Denove estas rubpapero, fakte mi pensis momente ke estas libro, sed ne, jen tio ja estas libro. Oh, do se mi havas muson, pardonon, muŝon, kaj mi donas al ĝi ŝtonan larmon, mi povas krei pocion de nu ŝvebadon, mi supozas, de ŝvebado. Ha.
Okay. Do ŝtona larmo al muŝo. Kial ne? Se mi ne scias ke mi pensas ke mi neniam vidis. Estas teo. Se mi havis varman akvon, mi povas fari teon. Nur estas la folio. Do mi kredas ke mi ankoraŭ neniam vidis. Specialan ŝtonan larmon aŭ fakte muŝon. Ĉu mi vidis muŝojn? Ankoraŭ mi ne memoras bone. Do mi verŝajne ne povos facile krei tian pocion. Eĉ nun sciante tion. Okay, do mi retrovis lokon kie mi jam estis antaŭe. Tiu pordo estis barita antaŭe. Sed mi ancora povas iri ci tien. Fakte mi denove bezonas mangi. Mi devas pli atenti pri mia sano. Okay, ŝajnas esti nenio ci tie. Mi estas tre zorga kiam mi alproksimiĝas aŭ eniras tiajn ĉambrojn kie ŝajnas esti nenio, ĉar tio estas suspekta. Do ĉu mi nun iris tien? Nu, ankoraŭ ne tien, sed nu mi ja uzis kelkajn ŝaltilojn, do eble tiu pordo nun ne plu estas barita. Mi pensas ke mi ne bezonas rompi tiujn potojn, kiuj ne havas kiuj ne glitas ne ne glitas sur kiu ne estas videbla tia stelo. Okay. Do, fakte mi povas nun iri du vojojn, ĉu ne? Nu, verŝajne ne gravas, do mi simple iru ĉi tien. The lair of the ruthless. Okay. Mi aŭdas ion. Jes, bone. Ups, ne. Okay, nu. Mi denove bezonas manĝi, ĉar mi prenis sufiĉe multe da damaĝo. Jes, damaĝo. Do devas esti nenio en tiuj potoj. Kaj, jen. Do mi portas tiun amuleton de Density. Kaj jen altaro. Eble ĝi nun ŝatas min. Kaj mi kredas, ke tiu ŝatas fakte ringojn. Ne ringojn, sed monon. Ĉu mi povas doni iom da mono? Ne. Kaj ilojn kaj malŝlosilojn. Do mi havas du ilojn. Ĉu mi povas? Momenton, mi volas provi. Ĉu mi povas? Jes, mi povas oferdoni unu. Ĉu vi ŝatas tion? Eble? Mi ne scias. Ĝi ja diris ion afablan al mi, do espereble tio sufiĉas. Mi ne plu havas manĝaĵojn, do mi volis manĝi, sed mi ne povas. Eble tiu dio nun fakte ja ŝatas min kaj helpos min kiam ĝi ve, li tio atakas rapide, sed mi nun malaktivigis ĝin. Okej, do tio ŝajne ŝatas tranĉilon kaj sorĉrolpaperon. Mi ne komprenas, kio okazis. Ŝajne nenio, do mi simple reprenu tiujn aferojn. Fakte estas eble, ĉar ĝi diras kopiu, kopii, eble mi povas kopii sorĉon. Ne. Oh, ĉu? Jes. Antaŭe estis nur unu. Okej, do mi volas kontroli kio faras ĉi tiu. Teleportas min. Okej. Do nun mi ja scias, ke tiu teleportas min, se mi ne plu povas, kie mi nun estas. Ĉu mi estas en
Yes, la sama nivel, la sama etaĝo. Do se mi revenas tien, mi povas, se mi volas, kopii. Oh, jen mi jam estas ĉi tie. Kopii la teleportilon. Ĉu mi volas tion? Ne, mi pensas ke mi preferas havi alian sorĉon. Do jen, mi kopiu. Tio estas bona. Kaj nun mi uzu. Ah, ĉi mi povas protekti mian ekipaĵojn. Eble mian lancon nun estas protektita. Mi ne scias kio tio. Oh, ĝi ne povas esti detruita de acido. No, mi supozas ke mi povas fari tion por mia kiraso, mia nu ja mia armaĵo. Bone, tio estas interesa. Mi ŝatas tion. Ah, oh, estas akvo. Simple akvo. Ah, oh, estas sigelo de akvo. Oh jes, do mi povas kunigi tiun kun aĵo kiun mi volas pliboniĝi, plibonigi je amboso. Bone, do mi nun jam scias du aferojn por fari per ambo al ambosoi. Ok, tiu estas iom fortai. Non mi provu ataki ilin. Ah, ve. Ne tui. Samtempe, sed ja ne tio ne eblas. No, tiu estas nigra, tu ne? Tiu estas pli forta? Ne, ja ne estas same forte. Ok. Estas Virgo. Mi pensas ke mi volas provi tiun verkon. Kaj ok, do tio temas pri porto. Oh, do tio estas jen. Ok, tio estas portempa. Nun la pordo denove fermiĝos, ĉu ne? Sed tiuj do ŝajne tiuj simple estas ŝaltiloj. Mi pensas ke mi nun me memoras ke mi jam vidis tiujn. Se mi ne certas, ĉu tiuj estas la samaj aferoj kiujn mi vidis antaŭe en ĉi tiu ludado. Nu, eble estis la antaŭa ludado, mi ne scias. Oh jes, ne mi volas ke ĝi ne estas aktiva, tiu tureto. Ah, ok, do denove estas ŝaltilo. Kion vi faras? Denove estas simple pordo. Mi ne scias do kiel tiuj estas malsimilaj al tiu pli kutima tipo de ŝaltilo kiun mi trovas tie, tiu tipo. Se ili ne estas portempaj, do kelkaj estas portempaj kaj certe tio estas malsimila, sed ne tiu. Jes, ah, mi tre ŝatas uzi ilojn por ĉi tiaj aferoj. Nu, fakte mi malaktivigis ĝin. Do mi demandas min, ĉu se mi nun denove aktivigas ĝin, ĉu ĝi denove atakas? Jes, ho, tio estas. Ah, tio ne estas justa. Okej. Okay.